Isiginnaartut, naalaartut, tamassi tikilluaritsi ullumi tusagassiortunut katersortitsinissatsinnut. Kinguaattuulaarpugut ullumikkut ataatsinut pisussaagaluarpoq, Inatsisartut ataatsimiinnerit peqqutaalluni kinguneqarnikuuvoq. Inatsisartullu ataatsimiinnerit aatsaat arfineq-qeqqalersoq naammassimmat arfinernut maanna tusagassiortunut katersortitsivugut. Ullumikkullu paasissutissarpaaluit pissarsiarisimavugut. Taakkuali tamarmik tunillatissimannginnerartut nalilerneqarput, kisianni Hinnarik taanna issilersorsinnaassavaa. Hinnarik, takanna. Og Henrik, du begynder. Tassa naatsumik tassa imannak oqassaagut suli nutaarsiassaqarsimanngilaq imannak aattortissimasunik. Tassa 34-nik pissarsisimavugut. Maannalu imatut oqarsinnaavugut 500 sinnillit inuit katillugit maani nunatsinni tassa misissorsimavugut, tamannalu naammagilluinnarparput. Tassa qularnartoqalaarsimavoq. Tassa peqqinnissaqarfimmi sulisut pillugit qaqanukkut misissortinneqassanersut taakkua paasiniarsimavagut. Taamaattumik massakkut imatut naatsumik nassuiassuteqalaassagunga. Tassa ullormi 9. marts 2020-mi misissuilluta aallartinnitsinnit misissortinnissamut kikkut innersuunneqarsinnaassasut piumasaqaatit arlaleriarlugit allanngortinneqarsimapput. Nunarsuarmi peqqinnissaq pillugu sunilaaqqatigiiffiup WHO-p nappaammut ersiutit nalunaarsugaanut assingussunik ersiutillit aallaqaataani misissortarsimavagut. Ja. Det har vi så oversat her. Kingusinnerusukkut nappaatit nassuiarnera allanngorsimavoq. Nunatsinnilu tunillanneqarsimasunik nassaartoqarluni. Ja. Pisoq nutaajussimavoq. Taamatumalu kingunerisaanik misissortittarnerit naleqqussartariaqarsimavagut. Og tassa naleqqussartariaqarsimavagut taakkua. Tassa aalajangiussimasariaqarpagut. Tassa inuiaqatigiit akornanni nappaatip siaruakkiartornera malittarissallugu. Taavalu kikkut massakkut taamatut neqeroorfigineqarsinnaappat misissortinnissamut. Inuit sapaatit akunneri marlunni kingullerni Kalaallit Nunaata avataaniittarsimasut imaluunniit Nuummiissimasut nappaammut covid-19-imut ersiuteqarpata misissortissapput. Sivisunerusumik ersiuteqarsimappata. Tunillatsinneq ullut 14-it kingulliit sioqqullugit pisimasinnaavoq. Napparsimasut allat misissorusussimasagut. Nappaammik covid-19-imik ersiutillit angalasimanngitsut kisiannili Kalaallit Nunaata avataani angalasimasut imaluunniit Nuummiissimasumik attaveqarsimasut aamma misissortissinnaapput taakku. Matumani pineqarput atuartut ilinniartullu angerlaqqammersut. Taakkua angerlaqqammersut taakkualu kingusinnerusukkut ilaquttaminnik najugaqarsimasut ikinngutiminnilluunniit ilaqarsimasut. Kingulliit misissorniarlugit ukua eqimattat taasinnaavagut. Tassa napparsimasut eqimattakkaat toqqarneqarsimasut aarlerinartorsiortunut taaneqarsinnaasunut ilaanngitsut. Kisiannili covid-19-imut assingusumik ersiutillit. Illoqarfinni mikinerusuni sapaatip akunneranut ataatsimut inunnik tallimanik qulinilluunniit amerlassuseqartut illoqarfinnilu annerusuni inunnik 20 tikillugit misissuisarnissaq naleqquttuussapput. Kingulliit pillugit misissuinissat taaneqartut. Tassa inuiaqatigiinni nalinginnaasumik avammut tunillatsittoqarsimanersoq. Napparsimalernerup aallartinnerani sakkukinneranilu ersiutit taakkua. Ersiutit influenzamut, nualluummik ersiutit allatigullu anersaartuutitigut, tassa anersaartuutitigut silarliunerusutigut tunillatsinnerit. Soorlu toqqusaarlunnerit, napparsimasutut misiginerit, ujallerinerit, panertumik quersornerit kiaqarnerlu. Ilaat niaqorlussinnaapput. Merianngullutik timmissinnaapput allatullu ersiuteqarsinnaallutik. Nappaammik ersiuteqanngitsut misissornianngilagut. Nunatsinni uppernarsakkamik tunillatsissimasut ikeqimmata nappaammik nakkutiginninneq imminut akilersinnaanngilaq. Tassa ukua kisimik pineqarput. Tassa napparsimasut Nuummiit sinerissamut nuunneqartut kisiisa minillugit. Qujanaq. Og vi siger tak. Tusagassiortut apeqqutissaqarpata takanna. Sermitsiamiit Merete. Tassa, og det er Merete fra Sermitsiaq. Tassa Henrikimut apeqqutigerusuppara sinerissami qanoq amerlatigisut misissorneqarsimanersut. Tassa oqaatigisinnaavara 146 misissorneqarsimapput. Kisiannili tassa uani sapaatip akunnerata naanerani qanoq amerlatigisut taasinnaanngilakka. Tassunga ilassuteqalaassuunga. Jeg skal lige komme med en her. Nakorsaaneq sapaatip akunneri kingulleq ersareqqeqqissaartumik oqariartuutigivaa sinerissami siammasinnerusumik misissuinerit tassa aallartinneqartussaassasut. Massakkullu taakkua pilersaarutit malillugit ingerlalertussaapput. Er det rigtigt forstået, så at der er testet omkring 100 nye i weekenden, siden I opdaterede tallet? Tassa imaannerpoq taakkua 100 nutaat misissorneqarsimasut uani akunnermi naasumi. Tassa imaappoq tassa ullunik marlunnik kingusinaartumik saqqummertarput misiliutit. Tassa imaappoq 513-it, tassalu imaappoq 1 procenti, 1 procentitut amerlatigipput inuiaqatigiit iluanniittut, tamannalu naammagisimaarnarpoq. Er der flere raskmeldte, siden sidst vi fik tal? Allanik ajorunnaartoqarsimanerluni kingullermarninngaanniit? Kisianni tassa taamaanngilaq. Taakkua arfineq-pingasut suli ajorunnaarsimanngitsut. Kisianni tassa taakkua peqqissiartorput. Vi har således ikke nogen, der er på nogen måde alvorligt syge. Tassa imatut oqarsinnaavugut sakkortuumik taava atuipiluttunik suli peqanngilagut. Otte, der ikke er raskmeldte, er alle i deres eget hjem. Taakkua ajorunnaarsimanngitsut suli namminneq angerlarsimaffinniipput. Med de sidste svar, I har fået, som jo alle sammen er negative, hvilket må betragtes meget positivt. Tassa imaappoq taakkua tusarneqarsimasut nutaanik napparsimasoqanngitsoq. Tamakkua qanoq nalilersinnaavisigit? Tassa imaappoq taakkua eqqarsaatigalugit taamannak nunap iluani napparsimasoqanngitsoq nunap avataaninngaanneersoq taamannak pakkersimarniarneqarput. Tassa imaappoq tamanna qularnanngitsumik taamatut isikkoqarsinnaavoq. Hvis den meget reducerede transport gør, Tassa imaappoq imatut killilerujussuarmik assartuinerit ingerlanneqarmata. At vi ikke ser nye smittede i flere uger. Taamaasillunilu sapaatip akunnerani arlalinni imatut aattuuttumik ingerlasoqanngitsoq. Ja, så er der selv bestemt baggrund for at se på de interne forhold. Taava soorunalimi tassani pissutsit nunap iluaniittut qiviarneqarsinnaapput tassuunakkut. Kisianni oqassuunga suli piaarpallaarpoq tamanna oqaatigissagaanni. Tassa imaappoq soorunalimi suli sapaatip akunneri marluk utaqqeqqaartariaqartarpugut napparsimalerneq malunniunnera takuneqarsinnaalernissaata tungaanut. Taamaammat suli sapaatip akunneri marluk utaqqeqqaartariaqarpugut allannguutit maluginialissagutsigit. Qujanaq. Tassa imaappoq, ilaqqilaassoruga. Og jeg vil lige komme med et Ataatsimiittaliarsuuq, aamma coronamut tunngatillugu suliaqartut ataatsimiittaliat tappavani sulipput, periarfissanik assigiinngitsunik qulaajaallutik takorluukkat qanoq massakkut ineriartornera issanersoq. Qanoq ittut ammaaseqarsinnaanersoq massakkut ulluni qaninnerni savaaginnerit tullerni nassaanngikkutta. Taamaammat tamakkua suliarineqarput, aamma takorloorneqarput assigiinngitsukkuutaarneq qanoruna ileerteqarsinnaava nassaarnerissagutta, sinerissami nassaassagutta, imaluunniit nassaassanngikkutta. Pilersaariseerpaat taamaammat utaqqimaaginnassuugut, malinnaatinneqarumaarpusi allannguinissatsinnut. Det forstod jeg som, at vi måske får en udmelding i løbet af et par dage, men Henrik, du siger, at vi skal vente 2 uger. Er det fra nu? Tassa imaappoq ullumikkuminngaanniit suli sapaatip akunneri marluk utaqqissaagut. Er det fra, at der blev lukket ned for transport i landet? Imaluunniit tassa angallassinermut mattussinermut. Jeg vil svare. Massakkut oqanngilanga ullut marluk pingasut qaangiuppata ammarneqassasoq. Oqaatigivaa Henrik ersarissumik periarfissat assigiinngitsut qulaajarneqaruttorput, qulaajarnerillu massakkut ingerlaarput, qanoq ittut ineriartorneq takorloorneqarsinnaasoq. Aamma kipusuussagaluarpat takorluugaq, taava allatut aamma takorluugaqarput. Tassani ilisimatinneqarumaarput innuttaasut qanoq ittut pisoqassanersoq. Aamma tusagassiortut tassani malinnaatinneqarumaarput. Qujanaq. Så kan vi godt forvente, at tingene kommer lidt mere tilbage til normal tilstand i den udmeldte dato her i starten af april, forstår jeg. Tassa imaappoq naatsimik aprilip 18-ianna tungaanut. Paatsooqattaarteqassanngilaq uani, ersarissumik oqariartuutigivarput, massakkut takorluukkat assigiinngitsut uani ineriartornissamut tunngatillugu periarfissaq qulaajarneqaleruttorput. Oqartoqanngilaq april aallartilaaginnartoq pissutsit allanngussasut. Nalilersuisoqassooq. Aamma Henrik ersarissumik oqaatigiva sinerissami paasissutissanik assigiinngitsunik tigeeraavugut. Aamma taakkua inernerit takulaarariartigit. Kisianni periarfissat qanoq ittut nunarput ammariartuaarnissaanut tunngatillugu ataatsimiititaliami suliaqartut taakkuffaariit qulaajarpaat. Qujanaq. Så skal jeg lige høre, når I får svarene, Tassa imaappoq Henrik ukua akissutissat pigiussigit. Tassa imaappoq taamatut inernernik kusanartigisunik peqaratta taava tamanna qanoq taava iliuuseqarfigineqassava? Efterhånden som antallet af prøver og udvidelser Tassa misissuinerit amerliartortillugit. Taava tassa suliaq annertusisarpoq taakkua aqunniarnersai. Taamaammallu sapinngisamik taakkua malillugit suliniarsarivugut. Men får I ikke svar en gang om dagen med x antal positive og x antal negative? Tassa imaappoq imatut napparsimanngitsut, napparsimasullu ullut tamaasa paasisarlugit. Ataatsimiititaliamut tunngatillugu tassa nalunaarfigineqartartussaapput inuit ataasiakkaat. Tusagassiuutitigut aqqutigalugit utaqqimaassanngillat eqqoriarneqarlutik immaqa uanga eqqugaasivunga imaluunniit naamik. Tassa taamaakkami ataasiakkaarlugit nalunaarfigineqaqattaartarput napparsimmaveqarfimminngaanniit. Taakkualu ilaatigut piffissap ingerlanerani taamatut ingerlasarput. Taamaammat uani ataatsimiikkaangatta, saqqummiussigaangatta maani taakkua tusagassiortunik apuuttarpagut. Det var ikke så meget for pressens skyld, det var mere fordi, at folk jo går ind på landslægen. Tassa imaappoq uani tusagassiuutini pineqarpallaanngillat kisiannili una tassa nalinginnaasumik innuttaasut. Tassa taanna ersarissaqqippaqa. Tassa Det er jo så det, jeg gentager. Sianerfigineqartarput. Det vil sige, misissuiffigineqartut. Taakkuali ataasiakkaanut paasissutissanik apuussivigineqartarput nassaarfigineqarsimanerlutik imaluunniit naamik. Taavalu taakkua ataatsimut ikkussorneqartarput. Taavalu maani nalunaarutigisarpagut. Qujanaq. Apulu, KNR-mit. Qujanaq. Siullermik HAK-109-imut tunngasumik apeqquteqaqqaalaassaanga, tassa marsip 20-ani unnuareqqaninngaanniit attaviit matuneqarput. Taamaalillutillu tassa ulluni 14-ini tulliuttuni aamma angalasoqannginnissaa eqqarsaatigalugu matuneqarlutik. Una aprilip arfineq-pingajuata tungaanut atuutsitsilerneq qanga tamanna aalajangerneqarpa? Tassa massakkut taakkua aalajangernerit ingerlaarput aamma nalilersorneqartorupput. Imaassinnaavoq sivitserneqartoq, imaassinnaavoq ammaassineqartoq nunatta iluani. Kisianni tassani ataatsimiititaliap taassuma nalilersissavaa, aamma Air Greenland qanimut suleqatigalugu tamanna pivoq. Politimesteri maaniinngikkaluarpoq, kisianni imaassinnaavoq illit politimesteri oqaloqatigisimagukku taava ukua imigassat matuneqarneraninngaanniit imaat arlaannik politeeqarfimminngaanniit maani Nuummi imaat eqqissiviilliortunut imaluunniit inuit amerlavallaat katerinnerannut takkuttoqarsimava aamma taamaassimappat qasseriarlutik taamaaliorsimappat? Taanna akisinnaanngilara, politimesteri maaniinngilaq, politimesterimik taakkua paasissutissat telefoni tikillugu paasiniaavigineqarsinnaapput. Taava nunatta nakorsaaneranut apeqqutissavarpugut aamma. Imaat tassa oqarputit 500 misissuinerit massakkut tigusimalerissi aammalu taava ullut tamaasa massakkut misissuisarlusi. Imaat aamma qanormi makku inuit soorlu malunnaateqanngikkaluartut napparsimanerminnik. Tamakkua aamma tigusiffigisarnissaat misissorneqartarnissaat eqqarsaatersuutigaasiuk? Som skal tages fra den befolkningsdel. Henrik? Jeg kan desværre ikke høre oversættelsen. Nutserneqarnera paasinngilaa. Tusaasinnaasinngilara nutserneqarnera. Jeg skal lige høre, kan du høre mig nu? Du kan ikke høre mig? Okay. Apeqquteqqilaartariaqassava tamaasa lige. Apeqqutiguteqqissavara. Tassa oqarputit tassa 500 missaaniittut. Du sagde, missaaniittut tassa misissorsimalereerlutigit taavalu aamma ullut tamaasa misissuisarnissarsi naatsorsuutigaarsi, ingammik makkua peqqiilliortut tamakku misissuiffigalugit. Makkumi imaat peqqissut akornanni malunnaateqanngikkaluartut tamakku aamma misissortarnissaat naatsorsuutigisinnaavarput. Regner I så også med at så undersøge de enkelte, som måske er raske, at I også vil tage prøver fra sådan raske personer? Desværre bliver oversættelsen kørt oveni, så jeg har ikke nogen mulighed for at høre det. Henrik, ajunngilaq, Henrik, uani akisinnaavara naatsunnguamik. Ja. Henrik aatsaannaq tamanna nassuiaqqissaarpaa. Tassa uani inuit peqqissut arlaannik malinnaateqanngitsut taakkua tigusiffigineqarneq ajorput, inuit tunillatsissimasut ikippallaarnerat peqqitaalluni. Taamaammat uani nualluut qanittut tassunga ineriartornerannut tunngatillugu nakkutigineqarnissaanut tassa pingaaruteqarsimanngilaq. Taamaallaat ersarissumik taava uani peqqinnissaqarfimminngaanniit, Nuumminngaanniit, takanani uninngasut Nuumminngaanniit illoqarfinnut allanut sinerissami nunaqarfimmulluunniit nuutsinneqartut taakkua misissuiffigineqassapput. Tassa taanna titarneq kingulleq taasaa Henrip saqqummiigami. Taava Kimmimut apeqqutigissavara tassa Inatsisartut ataatsimiinnerani ullumi oqaluuserineqarpoq aamma ukiamut ataatsimiinnissaq aalajangiiffigineqarluni. Upernaaq manna ataatsimiinnissaq taamaatiinnarneqarami taanna eqqartorneqannginnami. Tassa oqarsinnaavunga Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiissanngillat, ullumikkut immikkut ittumik ataatsimiipput. Maannakkut ilisimanngilarput nualluut qanittut ineriartuissanersoq maani nunatsinni. Taamaammat partiit siuttui tamarmik isumaqatigiillutik siulittaasoqarfimmut allaaserinikuuaat kissaatigalugu ukiamut ataatsimiinneq taanna ingerlanneqassasoq. Upernaaq manna nukiit uunga nualluummut atorneqartussaammata. Tassami ikani allaffeqarfissuuvoq qiviaratsigit taakkua quleriiaanni immaqa agguaqatigiillugu tamarmik immaqa tallimanik taamaallaat inoqarput. Taamaammat nukiit ataatsimiinnermut atortussaagaliit, allaffissornikkut atorneqartussaagaliit pigineqanngillat. Aamma oqarusuppunga una nualluut qaangiukkiarpat aamma nukiit illuanut atugassagut makittaritsinnissatsinnut taanna pisussaaffigaarput. Taamaammat partiit siuttui kaammattuutigisimavaat siulittaasoqarfimmut ukiamut ataatsimiinneq aatsaat pissasoq. Taannalu siulittaasoqarfik ilalersimavaat. Makkumi aalajangigassatut aalajangiutereernikuusut, soorlu upernaaq manna aalajangiussassatut oqaluuserineqartussaagaluit tamakku aamma ukiamut nuutsinneqassappat? Tassa uani siulittaasoqarfimmut apeqqutaapput suut annginneqarnersut tassani ukiamut ataatsimiinnissaanut suna annginneqassanersut. Tassa ilaatigut aamma nalunaarusiarpassiit agguaanneqarsinnaapput aqqutaani, ilai tassa immaqa piariiliussut ilai nutserneqartussat. Tamakku assigiinngitsut suliarineqarsinnaasut suliarineqassaqqaarput taava agguaanneqartut. Kisianni siunnersuutinut tassa ukiamut siunnersuutit assigiinngitsut tunniussiffissaq ullulerneqareernikuuvoq aggustip ingerlaneranni, taava tassani nalunarnavianngilaq suut siunnersuutigineqartussat Inatsisartut ukiamut ataatsimiinnissaanut. Kim Kielsen, paragraf 6 immikkoortortoq uani tassa tunngaviusumik inatsimmi ullumi tassa peerneqarpoq taanna atuuttussaajunnaarluni. Kisianni taava ilissi isumarsi naapertorlugu soorlu inuit qulinik amerlanerusut angerlarsimaffinni nuannakkunik taavalu aamma tuniluunnissamut aamma ulorianartorsiortitsippata inuiaqatiminnut. Taava tamanna qanoq iliorlusi imaat, angusinnaavisiuk taamaaliortoqannginnissaa? Siullermik oqaatigissavarput tunngaviusumik inatsisissaq maani eqqaaneqanngilaq. Tuniluussinnaanermut tunngatillugu inatsimmi immikkoortoq paragraf 6 immikkoortoq 2 peerneqanngilaq aamma. Tassa amerlanerusut titartut ilalerpaat Naalakkersuisut siunnersuutaat. Taamaattorli inuit ataasiakkaat angerlarsimaffiat imaaliallaannaq appakaaffigineqarsinnaanngitsoq taanna ersarissarneqarnikuuvoq. Aamma inatsimmi oqaasertaliissani ersarissarneqarnikuuvoq. Taamaattorli angerlarsimaffinni tassani ittuusoq, ningiuusoq pisussaaffeqarpoq aamma pisortat innersuussutaat nakkutigissallugit inunnik qassiinersut isersimasinnaanersut, katerissimasinnaanersut allatigut malissallugit. Tassa taamaappoq inuit 30 maanga ineeqqamut isertissinnaanngilagut, taavalu uagut iffissitalluta kingornatigut anillalluta. Taava imaassinnaavoq siammartereqataasugut. Taamaammat innersuussutigineqartut sakkortunerpaamik tassa aamma kaammattuutigisaqattaarpagut, massakkulli inatsimmi periarfissinneqarpugut arlaatigut inuit taama amerlatigisut katerissimanissaannut tunngatillugu pinaveersaartissallugit, oqariartuutigissallugit aamma pineqaatissinnaassallugit. Tamanna utoqqatsoq. Imatut oqarlunga inuit ataasiakkaat iliuuserisartagaat malinnikkusunnatik inuit amerlanerit illersorniarlugit massakkut uani periarfissagissaalerpugut, sakkissaqalerpugut, taannalu anguniarneqarnikuuvoq. Taamaattorli uani inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu soorlu ilai aalajangerlugit tassa nakorsaaserneqarsinnaasut allatigullu massakkut inatsimmeereerput. Nutaarsiassaanngillat, taanna aamma qaqilerneqartaqattaarpoq nutaarsiassatut isikkoqartillugu. Taamaanngilaq 2001-iminngaanneersumi inatsimmi tassaneereerpoq. aamma eqqinngitsumik pineqarsimagaanni taanna inatsit aqqutigalugu taava periarfissaqarpoq eqqartuussivik aqqutigalugu taanna maalaarittoq apuutissallugu. Taamaammat uanga oqarusuppunga inatsimmiut massakkut ullumikkut eqqartorneqartut periarfissaritaasa iluunni tassa annertusarneqalaaginnarput ersarissarneqarlutillu. Taavali saqitsaassutigineqartut aamma ullua 31. december 2021 atoriinnaassasoq naamik imatut paasineqassooq nappaat tuniluuttoq allatigullu uunga pippat aqunneqarsinnaasunngorluni allatigullu taava taanna aamma qasikkarneqassooq nalunaarutit allallu taamaatinneqassapput. Imaappoq pisortat atornerlunnavianngilaat piginnaatitsissut Inatsisartuninngaanniit pissarsiat. Una uterfigeqqilaassavara tassa imatut paasinerlugu soorlu inuit qulinik amerlanerusut angerlarsimaffimminni feestaappata. Taava politiit aggerniarunit aatsaat eqqartuussisunut akuersissummik tigummiarlutik takkussinnaappaat. Uani oqaatigissavara ersarissumik inuk angerlarsimaffiani isiginnavissinnaanngillat. Ullutsinni aamma massakkut tunngaviusumik inatsimmi taamatut allannikuuvoq. Taamaattorli massakkut una inatsit tuniluuttumut tunngatillugu periarfissarititat iluanni inuit ataasiakkaat ittuusoq ningiusoq angerlarsimaffimmi tassa pisussaaffeqalerpoq oqassalluni ukorsiiaa qulit sinnerpagut marluk anisariaqarput, qanorluunniit piumanngitsigigaluarlusi anisariaqarpusi, malittarisassavut malittariaqarpugut. Piginnaatitsissut kiffaanngissaat tassani tunniunneqarpoq. Taamaattorli aamma qularutiginngilarput malissagaat. Massakkumut suna tamaviisa innersuussutigut maleqqissaarlugit malittaqattaarpaat. Taamaattorlu inuit ataasiakkaat tamanna oqarsinnaavugut malinnissinnaanngitsut taakkua arlaatigut iliuuseqarfigineqarsinnaalissapput. Tassani massakkut aamma taanna ersarissarneqarpoq ullumi eqqartukkatsinni. Qujan. Illillu. Allanik aperisoqarnianngimmat oqaatigerusuppara tassa ullumikkut Inatsisartut ataatsimiinneranni uani tuniluussinnaanermi malittarisassat inatsisissarput taanna nutarterneqarpoq. Piginnaatitsissut assigiinngitsut Naalakkersuisunut apuunneqarput. Aamma oqaatigissavara soorunami uani piginnaatitsissut apuunneqartut atornerlunneqarnavianngillat. Tassa pingaarnerpaavoq tamatta kiffaanngissorput. Kisianni kiffaanngisseqaratta aamma pisussaaffeqarpugut. Pisussaaffippput uaniippoq qanigisatta, ikinngutitta, ilaquttatta, nunaqqatitta paarinissaat. Ila una nualluut tuniluuttoq siammartaalinissaanut pillugu iliuuseqarnissarput. Tamatta taanna pisussaaffigaarput, aamma oqaqqissuunga, oqartoruppunga maaniikkaangama, qujanarujussuaq pisortat innersuussutaat malittuarissigit. Qujanarujussuaq. Imaallaat maannamut takusinnaavarput suliniutigut siammartaalinissamut tunngatillugu iliuserisagut iluatsittutut isikkoqarpasitsut. Taamaattorli oqaqqissuunga suli taligut qullassanngilaagut. Sinerissami annerusumik misissuinerit massakkut aallunneqalertussaassapput, Hinnarik tamanna saqqummiutereerpaa. Taamaammat allatulli neriuut pigissavarput ullut nuannersut kingumut takkunnissaat qanilliartoruarpoq. Nassaarteqanngippat. Tassami pingaartupilussuuvoq taanna nualluut siammannginnissaa pinaveersaartissagutta tamattaalluta. Siammartaalisariaqarparput, taanna pisussaaffigaarput. Tamavissinnut qujanarujussuaq naalaartunut isiginnaartunullu. Tallimanngorpat ataatsinut tusagassiortunut katersortitseqqissuugut. Qujanaq. Tassalu coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsineq. Eqqaamallugu KNR-imi nutaarsiassaatigut knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaammata. Ilaatigut coronavirusimut tunngassuteqartut. Unnugulu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooq aallakaatinneqarumaarpoq, ulloq atorluarisiuk. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside knr.gl, og Qanorooq vil blive sendt i aften klokken 19.00. Vi siger tak herfra.